Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. Ḥsen Valenciennes, d acu ara d-iskiddeb ass-agi, le 7 mars 2025? A Leqbayel, a Tiqbayliyin, kra n wanda tellam, zdaxel tmurt taqbaylit neɣ berra i tmurt taqbaylit, deg Lamirik arma d Luṛup. D acu ara d-iskiddeb Ḥsen Valenciennes ass-agi-ni? Aql-i ur ttɛeggiḍeɣ ara, ad d-hedreɣ weḥda weḥda. Waqila swiɣ kra n tɛeqqayin n lkaci ṣṣbeḥ-agi, belli rrant-iyi ur ttɛeggiḍeɣ ara. Uɣaleɣ-d am akken mačči d amɣar iffɣen i leɛqel-is. Ad wen-d-hedreɣ weḥda weḥda. Ɣef d acu ara d-skiddbeɣ ass-agi? Awal-agi, yigad yettabaɛen akkit, tennumem-t. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i kra n win yettabaɛen. A kra n tmeṭṭut, argaz i yettabaɛen lehdur-iw, xas tella timura deg-sen d lekdeb, mi d kunwi ara yeẓren mi yella lekdeb n lɛali, tidet yiwen ur tt-yif, ulac wi yifen tidet. Mi llant teswiɛin yella lekdeb n lɛali, yesseḍmaɛen, lekdeb yesseḍmaɛen. Tura d kunwi ara yeẓren d acu i d-iqqar Ḥsen Valenciennes, Ḥsen deg Uqbu, axaṭer ilaq ad d-adreɣ daymen Aqbu-inu, i taddart-iw anda luleɣ, tikkelt tamezwarut imi d-wwḍeɣ ɣer ddunit, taddart mi qqaren Alma, deg tɣiwant Icellaḍen. Ihi, ass-agi ad wen-d-hedreɣ ɣef rebɛa yergazen, rebɛa Leqbayel. Rebɛa Leqbayel-agi-ni, tlata ur d-mmezgeɣ ara yid-sen. Tlata Leqbayel ur d-mmezgeɣ ara yid-sen. Tura ad wen-d-iniɣ acuɣer, wissen, tzemrem ad d-txedmem les commentaires, ad d-txedmem daymen. A Dda Ḥsen, ayen d-tenniḍ tesɛiḍ lḥeqq, a Dda Ḥsen, ad k-iɛuzz Rebbi, a Dda Ḥsen, ad yesɣezzef Rebbi deg leɛmer-ik. Bɣiɣ ad yiɣzif, ur bɣiɣ ara ad mmteɣ, bɣiɣ belli ad ḥeḍreɣ i l'indépendance de la Kabylie, i tmurt taqbaylit ad tili iman-is, wagi ad iɛelleq, nniɣ-awen-d yir lǧiha. Ihi, rebɛa Leqbayel-agi, yiwen d nekki. Qqimen tlata, ur d-mmezgeɣ ara d tlata-nni. Ur d-mmezgeɣ ara d tlata-nni. Tura imi d-nniɣ rebɛa, ittusemma lkaliti, acḥal leṣnaf, tura yal yiwen deg-sen ittusemma 10000, 20000, ahat amelyun, am netta. D acu nniɣ-d rebɛa. Tura amezwaru d nekk, s wagi, igad yellan akk am wagi, igad i yebɣan wagi. D tameṭṭut, d amɣar, d argaz, d taqcict, d aqcic, kra n win i yuqmen wagi, surtout ma yuqem-it-id, iɛlem-it-id, neɣ ad d-yini ttekkiɣ deg-s, ad d-yini nekk aql-i deg lǧiha-ya. Widak-nni, ur sɛiɣ ara akk asigna yid-sen, ulac asigna, ḥaca iṭij, ḥaca tafat, ad teẓreḍ kan nemmezg-d. Nettusemma am akken yiwet yemma-tneɣ i ɣ-d-yurwen. Widak-nni i yettawin akkenni tinna n 33. Widak-nni nekk yid-sen, d tameṭṭut neɣ d argaz, ay d-yini kan lǧiha-nni ad beddleɣ abrid, ad s-iniɣ qqim deg lehna, ulac akk ṣṣwab. Axaṭer netta ur iqebbel ara ad iruḥ ɣer lǧiha-w, nekk ur qbileɣ ara ad ruḥeɣ ɣer lǧiha-s. Sin. Wis tlata, d win i d-snulfan akkenni les années 90, drapeau-nni mi semman Amaziɣ, Imaziɣen. Widak-nni, i tura ur d-mmezgeɣ ara yid-sen. Acuɣer? Axaṭer netta yebɣa ad yili deg tlemmast n tmurt taqbaylit arma d wihna Maṣer. Arma d Maṣer, arma d le Kurdistan, la Turquie, arma d l'Iran, arma d la Libye, arma d Tunes, arma d Lmerruk, arma d Lyaman, arma d la Turquie. Din uferruk. Amaziɣ awehṛani, amaziɣ n Ɛennaba, amaziɣ n Qsenṭina, amaziɣ n Beskra, amaziɣ n Wergla. Mačči yiwet, yuɛer-iyi lḥal. Bon, mais quand même, d winna zemreɣ ad hedreɣ yid-s. Ciṭuḥ ẓriɣ ad hedreɣ yid-s. Mi d-yenna d amaziɣ, mais d amaziɣ meqqren, tinna d taluft ara d-yawḍen, ma nezmer ad nexdem akken yiwwas, wissen ɣef 100 sna akka d asawen, ɣef 150 sna, akka i texdem akka l'Europe-agi tura, 27 tmura i yellan zdaxel l'Europe-agi, ttnejmaɛen deg yiwet temdint deg la Belgique, tin mi qqaren Bruxelles, la capitale européenne. Mais yal tamurt teqqim s tmurt-is, xedmen i leɛqud, qqaren sɛan le drapeau, yal tamurt, yal la mairie deg tmura-nsen, yal la mairie ad tɛelleq drapeau n tmurt-nni, ad ternu tinna l'européenne. Ihi, nekkni d Imaziɣen-agi, nezmer ad d-yaweḍ wass deg tmurt taqbaylit, ad nɛelleq wa ɣef la mairie-nneɣ, ad nernu zdat-s tin Imaziɣen. Mais tinna n 33, tin ur tettekkiw ara, ur tt-nxeddem ara deg la Kabylie. Iban wakka a Leqbayel, wala. Tella wis rebɛa-nni, winna ur yenneḥsab ara akk. Winna d asigna d ṭṭlam, ur neẓri anda i yella. Menhu-ten wigi? D widak-nni ur refden ara drapeau-nni n 33, ur refden ara tin Imaziɣen, surtout tagi, akka i ttaggaden, akka i ttergigin. Widak-nni ttɣellifen akken akk iman-nsen, nẓerr-iten tura, même deg tigi, ur d-skanayen ara udmawen-nsen, ur d-qqaren ara ladris-nsen, qqaren-d, aql-i d ameɣnas iman-is, aql-i d amilitant iman-is, ur d-iskanay ara même udem-is, ur d-ittak ara isem-is n ṣṣeḥ, ur yelli anida. Am lxalat-nni iɣummen akken akk iman-nsen, win mi qqaren akkenni nniqab intégral, l'enveloppement, am lxalat-nni iɣellfen akken akk iman-is. Nniqab-nni, waqila nniqab neɣ nnigab neɣ amek i s-qqaren akkenni, tɣullef akk iman-is. Widak-nni ur banen ara akk d acu-ten, ur llin d amaziɣ, ur llin d aqbayli, ur llin, ulac akk. Widak-nni yuɛer, widak-nni yemken ar ɣur-i ṭṭalayen, ar wanda tella la force kan ad t-id-tafeḍ din. Anda tella kan ciṭuḥ lqewwa ad d-yuɣal ar din, atan dinna. Widak-nni ur tezmireḍ ara ad tettekleḍ fell-asen. Ala neṭṭalay tura, même deg les lives. Ayen di les lives i ɣ-iṭṭalayeɣ, ur ttḥaqen ara akk ismawen-nsen n ṣṣeḥ, ur d-skanayen ara udmawen-nsen. Amek i tebɣiḍ ad tettekleḍ ɣef leɛbad am wigi, ma ihedder-d neɣ amek? Ḥsen Valenciennes, ata, ata, d ameɣnas. D lfuṭu-ines, ata. Akini ulac kra n lexdeɛ, ulac kra n tuffra. Ihi, ass-agini, wwiɣ-tt-id ɣef rebɛa Leqbayel-agi ur neɛdil ara. Tura, Aqbayli, tmurt taqbaylit, d wid i yellan dagi, atni tura s lqewwa, ala teṭṭalayem, drus aya, widak-nni mi qqaren akken s trumit, atni tura waqila gren-ten ar lḥebs, waḥed deg tlata neɣ deg rebɛa neɣ deg tmanya i ṭṭfen ar lḥebs, wid mi qqaren akken les influenceurs. Teẓram deg ccher-nni iɛeddan akkenni, ayen din la force-nsen i d-ssufɣen ar les vidéos-agi, sliɣ-asen heddren, ad nexdem aya, ad ken-nfak, ad nneɣ aya, ad nexdem aya, widak-nni d-iceggeɛ akken direct le système, le système-nni mafieux, les gangsters-nni, les mercenaires-nni, i ten-ittxelliṣen. I d acu i yemneɛ wi ten-id-issufɣen? Ilaq ad teẓrem a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Deg zzman-nni i fi nɣan akkenni, nkumasi, fiḥel ad ruḥeɣ ar Ɛebban tikkelt-a, qqareɣ-t-id deg les vidéos-inu yal tikkelt. Ad nruḥ kan ar les années 70 et 80, deg les années 70 arma d tura. Deg 70 ar tura, aql-aɣ qrib 60 sna aya. Deg 70, aql-aɣ deg 55 sna ayagi, i nteddu, 55 sna ayagi. Asmi nɣan Krim Belqasem en 70, deg Francfort, deg Lalman. Ulac tigi. Yella wid ihedren fell-as, armi d-nnan kan, mura-agi, un opposant deg l'Europe-agi, un opposant algérien d'origine kabyle, win mi tsemma Fransa le lion du Djebel, le lion de les montagnes. Krim Belqasem, il a pris le maquis en 1945, a Leqbayel. Ilaq ad teẓrem. En 1945, ur iruja wara netta le 1er novembre 54, Krim Belqasem. En 45, yuli ar lmaki. Ttḥewwisen fell-as Iṛumyen ad t-ṭṭfen, belli ad t-gren lḥebs neɣ ad t-nɣen, i condamné à mort. Armi 62, netta i yestinyan les accords d'Évian. Ayetma-s umbeɛd, Iṛumyen, acḥal n ssna ttḥewwisen ur t-ṭṭifen ara, ur t-ufin ara, ayetma-s ufan-t tout de suite, nɣan-t deg Lalman, en 70. Rnan-as ixiḍar deg Lespan. Mi tigi ulac-iten deg teswiɛt-nni, yiwen ur d-inni, armi t-id-nnan daɣen deg l'Europe-agi, dagi deg Fransa i s-sliɣ nekki. Atan Xiḍar skufren-t deg Lespan. Tura akken d asawen, ulac tigi. Yewweḍ-d 92, skufren win inɣan akkenni. Ṭṭfen win, zeɛma win i t-inɣan. Mais les commanditaires-nsen, yiwen ur ten-iẓri ara iḍ-a. Surtout Xiḍar d Ɛebban, wid i ten-inɣan ar iḍ-a, u yiwen deg-sen ur yettwaṭṭef. En 92-nni, win iskufren akken deg Ɛennaba zdaxel la salle, la maison de la culture, ulac tigi daɣen, Buḍyab. En 87. En 87, le 7 avril 1987, à 10 heures du soir, skufren Ɛli Msili zdat tewwurt n uxxam-is. Winna ṭṭfen win i t-yenɣan. Ddem-it-id Fransa, expulsé ar zdaxel l'Algérie. L'Algérie, le système-nni, les généraux, fkan-as 300 millions, ala yettɛic ar iḍ-a. Ulac tigi, belli ad d-seknen wigi ttheggin akka belli ad nɣen. Tewweḍ-d taluft après 92, 93. Llan daɣen yergazen iskuffren mi tinna la guerre civile ikkumasin 92 armi 99, armi d 99 i teḥbes ciṭuḥ-nni. Widak-nni deg teswiɛt-nni, imir i nɣan Ṭaher Ǧawed. Ṭaher Ǧawed yenna-t-id: ma tenṭeqeḍ ad temmteḍ, ma ur d-tenṭiqeḍ ara ad temmteḍ, nṭeq-d meqqar temmteḍ. Yella Busebsi, surfet-iyi ur ssineɣ ara, ur cfiɣ ara ɣef yisem-is, ṣṣeḥ mi yella Busebsi-agi. Yella wayeḍ-nni mi qqaren Smaɛil Yefṣeḥ, les intellectuels akkit. Kra n wid isekkten akken, i izemren akken ad xedmen ddula lḥeqq, kksen-ten. Kra n wid izemren ad xedmen deg tmurt-nni ddula lḥeqq, leqḍen-ten yiwen yiwen, kksen-ten akkit. Ihi, waqila ass-agi-nni am akken ruḥeɣ, ur ẓriɣ anda i lliɣ, mi heddreɣ-d ɣef yigad yemmuten. Tura ad d-hedreɣ ɣef yigad yeddren, mi am akken mmuten. Ddren, ur mmuten ara, mi am akken mmuten. Wa s 4 snin aya, wa s ɛamayen aya, wa s 6 cchur, wa s 7 cchur, wa qrib cehrayen, wa qrib 10 snin. Ẓrab menhu ara d-adreɣ akkagi. Wigi igren akkagi, dewwren-asen-d s ṣṣwar, tiggura, lbaɣbuli, iɛessasen. Deg leɛmert i yukren, deg leɛmert iqebḥen, bɣan belli ad xedmen ddula lḥeqq. Ddula lḥeqq i bɣan. Atni d akk deg leḥbus. Ihi wigi d ineḥbas, mi mmuten, ma ur mmuten ara, am akken ur mmuten ara, mi rran-ten, nɣan-ten, kksen-asen awal, qemcen-asen allen-nsen, qeflen-asen imeẓẓuɣen-nsen. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, walakin ɣef menhu i ttekleɣ belli ad ten-id-ttadren? Anwi i ten-id-yettadren daymen, ineḥbas-agi? Ḥaca gad irefden tigi. Leqbayel-nni ferqeɣ akken zgelli, i wen-d-nniɣ akken rebɛa lkalityat n Leqbayel i yellan. Ihi, Leqbayel i tesɛa tmurt taqbaylit. Tura, Leqbayel yettawin lhedra-agi, ttawin seg lexfarat-nsen, ttawin seg wulawen-nsen, ttnaɣen fell-as, mmuten fell-as, d Leqbayel-agi d-iqqimen i yuqmen wa. Mačči d wid akken yettɣellifen akken iman-is, ur ẓriḍ anida, neɣ win i k-iqqaren akken d amaziɣ, neɣ winna uqbayli-nni i k-iqqaren akkenni drapeau-nni n 1933. Xaṭi. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, tura d acu i d-iqqimen? D tigi, d tigi i d-isbanen les influenceurs-agi igren akkagi tura, dagi deg tmurt-agi i nettɛic akka deg Fransa, i d-tebɛen ar da, inigan n lḥebs, u lbaqi, a lukan ulac tigi, a lukan ulac tigi, ulac tigi, imi heddreɣ akka tura, tilaq wigi igren akka akk lḥebs, ṣafi ccehra-agi, les influenceurs-agi, widak-nni iɛegganen i d-qqaren akkenni, tilaq i xedmen ayen uferru ara nɣen, tilaq i teẓra exactement am Krim, am Xiḍer, am Buḍiyaf, am Ɛli Msili, tilaq i fukken akk, tilaq ad kumasin tilaq Ferḥat-agi, imeɣnasen-agi, lemma am nekki, am wayeḍ, am wayeḍ, yiwen ur iẓer. D tin i mi qqaren akken, am tadla yečča yilef. Ur tt-ittabaɛ ara akk ufellaḥ-nni ad iẓer tadla-nni, temẓin-ines neɣ irden-ines anda llan. Yečča-ten yilef, d ilef-nni i yeččan. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ur ɣellṭet ara tura, attan i wen-d-iqqimen abrid n ṣṣeḥ, lqewwa, atta da, Atta da ur ɣellṭet ara a Leqbayel. Ur ilaq ara ad ken-ikellex yiwen. Slat a Leqbayel-nni. Win i irefden akkenni leɛlam n 33, rset deg rrif, ur s-ttelḥaqet ara awal, ur s-ttaɣet ara awal. Axaṭer amek ara d-yini ṣṣeḥ? Win i irefden akken, atta ar tura, drapeau 33 i iɛellqen ar iḍ-a deg lfirma-nni tameqqrant akken ma tella. Amek ara d-izux ar ɣur-i, ar Ḥsen n Valenciennes? Ur s-qqareɣ acemma, s-iniɣ, nniɣ-t-id acḥal iberdan deg la vidéo. Ad ruḥeɣ ar din ar tmurt, ad as-iniɣ iyyaɣ kan ad neddukel deg ubrid, ad nekcem yal tamdint, ad nekcem yal adrar, ad nekcem yal lfirma, ad as-iniɣ ṭṭil udmawen n tmurt amek i tuɣal. Ilaq ad d-nesbin acḥal tikkelt i d-ṭelbeɣ i yigad yesɛan les photos tmurt-nni, lfirma-nni tameqqrant, ṭṭef-itt-id deg Wergla, arma d Tyaret, arma d Tizi Wezzu, arma d Leqbayel, arma d Ɛennaba, arma d Sṭif, arma d Busɛada, kra yellan d tamdint deg lfirma-nni tameqqrant ansa d-tuɣal. Amek i tt-ssemɣuren Iṛumyen, axaṭer Fransa tessemɣur-itt mliḥ mliḥ. Ad d-ceggɛen les photos, ad d-ssufɣen les photos i gad i tt-isɛan. N Qsenṭina, n Wehran, n Ɛennaba, n Tyaret, n Belɛebbas, n kra yellan d tamurt, kra yellan d tamdint. Ad ten-smeɛden nutni d temdinin yellan tura, amek i s-xedmen i tmurt deg 62 sna-agi. D aya ara d as-iniɣ i widak-nni. Ur d-ihedder, ur s-heddreɣ. Ṭillet d acu i txedmem, ṭillet amek i tella tmurt asmi llan les colons. Iṭillet, umbeɛd ad neḥsebet acḥal n yergazen i tenɣam. Acuɣer i tenɣam? Acuɣer i tenɣam Ɛebban? Acuɣer i tenɣam Krim? Acuɣer i tenɣam Xiḍer? Acuɣer i tenɣam Buḍyaf? Acuɣer i tenɣam Ɛli Msili? Acuɣer i tenɣam Busebsi? Acuɣer i tenɣam Smaɛil Ifṣeḥ? Acḥal n wid nniḍen i din i ttuɣ. Ulac-iten tura, ur sɛiɣ ara a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ticki ara d-heddreɣ akkagi dagi ɣer telwiḥt-agi, ɣur-wat ad as-tinim sɛiɣ kra lkaɣeḍ i ɣ-iṭalaɣ, ulac, ur ssineɣ ara ad ɣreɣ. Aṭas ay d-yennan, drus aya llan igad i d-ixemmen un commentaire, nnan-iyi-d teskiddibeḍ. Ẓran-iyi-d yiwet lfuṭu, imi ṭalayeɣ taktubt. Ṭalayeɣ taktubt belli lmeɛna umeslay, bɣiɣ ad d-iniɣ i les jeunes n Leqbayel, i yilemẓiyen n Leqbayel, d tlemẓiyin n Leqbayel, ḥaca leqraya ara yebnun tamurt, leqraya, leqraya, mais leqraya lɛali. Bɣiɣ ad issineɣ ad ɣreɣ, amer ttafeɣ tiliqi ɣriɣ, walakin nniɣ-t-id deg yiwet la vidéo, a Leqbayel, winna aḥeqqi neḥbas lbaṭel, aḥeqqi neḥbas lbaṭel ar d ṣṣeḥ. Lukan d i ɣriɣ, ad t-ilaq ahit, d nekk ara nɣen d amezwaru ɣef Ɛli Msili. Axaṭer nekk d Ɛli Msili meḥsub d lmital. Iɣleb-iyi s useggas. Ilul en 40, nekk en 41. Tilaq ar aql-i ddaw wakal. Ufiɣ d lemzeyya imi qqimeɣ d ameksa, ur ɣriɣ ara. Ihi, attan deg 24 dqayeq. Ihi, a Leqbayel ass-agi, atan teẓram, tlata Leqbayel ur d wid immezgara, Ḥsen Valenciennes. Wid i yekkaten belli ad teqqim drapeau-agi 1933, wid akken i d-iqqaren akken l'Algérie indivisible, wid akken i yeqqaren akken nekkni d Imaziren, widak-nni i yellan akken deg ṭṭlam akk, ur ten-neẓri wara. Widak ur ẓriɣ ara amek yella. Xas ad d-iɛeddi zdat, ur ttwaliɣ ara. Zdat-i, argaz annect-ilat, tameṭṭut annect-ilat. Nekk ɣer ur ten-walaɣ ara, ur ten-ẓriɣ ara. Xas ma sliɣ i ṣṣut, ad ṭṭalliɣ deg wanida. Anida i yella akka ṣṣut, anisa. Ad ṭṭalliɣ anisa i d-yekka akka ṣṣut-agi. Netta zdat i yella. Ur t-walaɣ ara. Tfehmem-d lehdur-agi? Widak-nni amaziɣ-nni, walaɣ-t. Walaɣ-t. Ihedder-d, yenna-d amaziɣ. Win i yeddmen akken drapeau n 33. Winna walaɣ-t. Walaɣ-t, yeddikat, ihedder-d. Wala, netta d axtam, nekk d axtam, ihedder, nekk heddreɣ. Mais widak yellan ta, widak d aytma. Atan nniɣ-d awal-agi, ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ awal-agi. Widak d aytma. Ttekleɣ fell-asen. Yella deg Tinduf, neɣ yella deg Wehran, neɣ deg Suq Ahras, neɣ deg Ɛennaba, neɣ deg Tizi Wezzu, neɣ deg Bgayet, neɣ deg Bwira, neɣ deg Bumerdas, neɣ deg Uqbu. Widak-nni i s ara nemlil, lmuqadara tella, nemsefham, neẓra belli ad nexdem ddula lḥeqq, neẓra belli ad nesɣer leqraya lɛali i warraw-nneɣ imecṭuḥen n Leqbayel, ad nesɣer taqbaylit-nneɣ, ad nesɣer umbeɛd lluɣat nniḍnin, talalmant, tanglict, lefransi, l'italien, l'espagnol, le russe, ad nesɣer les chinois, kra yellan d lluɣa ad tt-nesɣer dinna deg tmurt taqbaylit, ad nexdem ddula lḥeqq. Qqareɣ-t-id daymen s wagi, ad d-nerr taddart n Leqbayel, taddart n Leqbayel, ar ger ifassen n Leqbayel, ad nerr taɣiwant, lɛerc, tmurt taqbaylit, ar ger ifassen n yigad izedɣen deg lɛerc-nni, ad nerr tamurt taqbaylit akken ma tella, ar ger ifassen n uqbayli, kra n wanda yella uqbayli ara d-iruḥen, belli ad nxedmet ayagi d-qqareɣ akkagi. Ma d Imaziɣen-nni, ur yezmir ara ad d-yerr akk Imaziɣen arma d Maṣer, arma d Lɛiraq, ar ger ifassen, yal lǧens n faraq, neɣ widak-nni, widak-nni ulac akkenni, llan mi ulac-iten, widak-nni ad sen-nsemmi lxalat irgazen. D lxalat d irgazen mi ulac-iten. Nezmer ad d-nini, heddren tagi, wissen amek i tt-heddren, wagar-asen nniɣ-awen. Nekk aql-i nniɣ-awen. Ad d-iɛeddi zdat-i, ur t-walaɣ ara. Ad sliɣ i ṣṣut, ad d-yini ansi d-tekkiḍ neɣ anda i tettedduḍ, sliɣ ad rreɣ, ad s-iniɣ tedduɣ ɣer tama-agi kan akka, mi ur t-walaɣ ara urgaz-nni, ur walaɣ ara ṣṣifa-s. Ama d tameṭṭut, ad d-tini anda tettedduḍ akka a Dda Ḥsen, ad s-iniɣ ttedduɣ kan ar da. Tella ur tt-walaɣ ara. Gar wallen-iw nekk ur tt-walaɣ ara. Axaṭer tɣum, ur tban ara. Am widak-nni d-iheddren akken da, ad tesleḍ i ṣṣut kan. Ṣṣut tesliḍ-as. Ur d-yefki ara isem-is n ṣṣeḥ. Isemma iruḥ-is tagut, isemma iruḥ-is waɣzen, isemma iman-is ayen din deg yismawen, mi mačči d isem-is, udem-is ur t-teẓẓareḍ ara. Lxalat ad teddu deg temdint, tɣumm akk ur t-teẓẓareḍ ara. Xas ad k-d-thedder, ḥaca ṣṣut-im i tesliḍ. Aw widak-nni, widak-nni am akken kkseɣ-ten akk deg leḥsab. Selleɣ i ṣṣut. I ṣṣut-im i selleɣ d aya. Mi widak-nni irefden akken leɛlam d amaziɣ, aba ẓriɣ-t, walaɣ-t d amaziɣ, winna iḥseb-it. Ad as-iniɣ anisi-k, d aɛiraqi, d amaṣri. Thedder-d lhedra-agi, fehmeɣ akka. Aql-ik d awehrani, d lɛali, d aɛennabi, thedder-d lhedra-agi, ihedder-d lhedra, xaṭer yenna-d d amaziɣ. D amaziɣ n Tugurt, thedder-d lhedra-agi, ihi ɣaya. Winna nniḍen i ddmen akken leɛlam-nni 1933, winna s-iniɣ telli tmurt amek i s-txedmeḍ. Teṭṭer-ak tamurt amek i s-terriḍ udem-is. Ah, mazal ur tsetḥiḍ ara thedreḍ. Tilka lǧerra-k. Lǧerra, am win itteddun deg udfel. Awtul mi ara iɛeddi ɣef yifes, tabaɛent s wayen i s-ttaṭṭafen, iwtal jusqu'à ad d-iɣli udfel. Ṣṣbeḥ-nni kan kkren iṣeggaden ad ruḥen ad ṣṭaden iwtal, amek i xeddmen? Tabaɛen lǧerra-nni n uwtul, xaṭer ṣṣbeḥ-nni iɛedda ɣef yifes-nni. Ihi wigi, amek ara sen-iniɣ i widak-nni i irefden akken ariḍa, drapeau n 33? Aba, lǧerra-k, ṭṭalay lǧerra-inek, ṭil d acu txedmeḍ i lfirma-agi tameqqrant akkit, amek i s-terriḍ udem-is? Ur d-hedder ara akk yid-i, akk, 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 ulac akk n ṣṣwab yid-s. Ṭil i tmurt amek ad txedmeḍ, mazal ur tṣeḥḥiḍ ara theddreḍ. A lukan di yella ṣṣeḥ, ilaq ad teffreḍ akk udem-ik, ad tenɣeḍ iman-ik, ad trewleḍ ur d-tbaneḍ ara akk. Tura ma yella kra ad d-ileqqem, ara d-isseḥlu deg tmurt-agi taqbaylit, aql-aɣ qrib ad naweḍ ar din, d wagi, d wagi ara tt-id-isseḥlun a Leqbayel, a Leqbayel yumen s wa, init-asen akkagi i wigi nniḍnin. I wigi d-iqqaren akka d amaziɣ, init-asen i wigi i d-iqqaren akka n 33, init-asen ur tsetḥim ara, ṭilet amek i terram tamurt. I widak-nni, widak-nni ur nban ara akkenni, d ṣṣut kan, widak-nni ad nḥerṣet amek ara nexdem, belli ad nwexxer tagut-nni i ɣ-d-izgan akken deg wallen-nneɣ ur tt-neẓẓar ara, deg ṭṭlam-nni, neɣ ad nceɛlet llamba, ad nawi aprijiktur, ad t-necɛel ar lǧiha-nni. Axaṭer imi ad d-ihder ur t-neẓri ara. Ur t-neẓri ara. Ad neddem aprijiktur, ad necɛel tafat tameqqrant, balak ad nẓer udem-is. Wa d aya, u lbaqi nekk aql-i nniɣ-awen, widak-nni ur ten-ẓerreɣ ara. Selleɣ i ṣṣut, mi ur ten-ẓerreɣ ara. Ma ur tuminem ara, tilt tigi, ad d-ihedder, ur tettwaliḍ ara. Ad taf akken d ismawen, mačči d ismawen n ṣṣeḥ. Win mi qqaren pseudonyme, neɣ amek i s-qqaren akken s tṛumit, ur ssineɣ ara taṛumit akken ilaq, ur ssineɣ ara taṛumit, surtout tinna iheddren akken deg Ɛennaba neɣ deg Wehran, tinna yeqqerqer ur tt-ssineɣ ara. Mi lehdur n dagi, tṛumit-agi ur tt-ssineɣ ara. Issen ḥaca tagi s idur wakka yemma, s idur Rebbi yemma. Issen ḥaca taqbaylit deg ulma-inu, deg uqbu-inu. Taqbaylit-agi-inu, acḥal d tikkelt i wen-tt-id-nniɣ deg la vidéo, ad taweḍ arma d Iɛeẓẓugen. Ruḥ arma d Sidi Ɛic, ruḥ arma d Tazmalt, arma d Mayu. Akken yebɣu yenṭeq-d wergaz-nni neɣ tameṭṭut-nni, fehmeɣ lehdur-nni. Mais nezmer quand même fehmeɣ i ṣṣḥab Tizi Wezzu d acu i d-qqaren, neɣ ṣṣḥab n Bgayet, mi taqbaylit, icka ad d-ihder yiwen, ad d-ihder kan yiwen, ad ẓreɣ ma d Tizi Wezzu, neɣ n Bgayet, neɣ deg Uqbu, neɣ n Sidi Ɛic, neɣ Tezmalt. D aya i yellan. Mi wigi nniḍnin, wigi, Sṭif, neɣ Ɛennaba, neɣ Wehran, ur fehmeɣ ara d acu d-qqaren nekki. Ihi, ad iniɣ, vive la Kabylie indépendante. Vive imeɣnasen n le MAK, ay imeɣnasen n le MAK, hedret-d aṭas ar tigi, ala ṭṭalayem. Wigi i d-ttceggiɛen akka belli ad nɣen neɣ ad xedmen, iḥun Rebbi lla tigi, atni tidak t-id-yettmen. Andi, ihi, ad iniɣ, ineḥbas lbaṭel, yal lǧemɛa, Ḥsen Valenciennes ala d-ittɛeggiḍ fell-awen. Nekk amer ttafeɣ ilaq kra n win ara d-iheddren ar ta, neɣ ar tilivizyu, neɣ ad d-ihder, nekk ar ɣur-i mu d-izwar ara deg ineḥbas lbaṭel, igad iḥebsen ɣef wayen i d-nnan, ɣef wayen i ẓran, ɣef wayen i slan, ɣef wayen i sɛan deg uqerruy-nsen, mačči d aqbayli. Kra n uqbayli ara ten-id-yaddren, kra n win ad d-yaddren ineḥbas lbaṭel, din din mi mẓerreɣ-ten ar Berbère TV, Sirar, neɣ ar Lmeɣribiya, neɣ ar Tigini, selleɣ-asen. Imi ara sleɣ kan yuder-d ineḥbas, nekk ar ɣur-i am akken ittikki ar wa, am akken d amakist. Ihi, yerna ineḥbas-agi, mačči d le MAK akken ma llan, lketṛa i yellan deg leḥbus tura, les maquis, les makistes, Mi llan ula d wid nniḍen. Aba, kra n win yellan d aneḥbus, ɣef wayen d-yeqqar, ɣef wayen yeẓra, nekk ɣur-i les makistes. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ur d-qqareɣ ara i wid nniḍen akk ad d-rsen. Kra n win iheddren, mi wigi i d-nniɣ akka, ur ten-ẓerreɣ ara, nekk ar ɣur-i rebɛen. Zemren ad d-, xas rebɛen iman-nsen deg tigi, ilaq ad d-ddren ineḥbas n lbaṭel. Ad d-inin ineḥbas n lbaṭel. Axaṭer deg teswiɛt-agi, igi n lak-agi-ni, ilaq ur nqebbel ara wigi igren akkagi ɣer lḥebs lbaṭel. Mi widak-nni irefden akkenni drapeau-nni 1963, 1933, d widak i ten-igren ɣer lḥebs. Widak-nni ur sɛin ara kuswa. Widak-nni ad d-inṭeq kan, ini-as ruḥ serreḥ-d i wigi tgreḍ akka lḥebs. Ad nehder umbeɛd, ma ilaq ad nehder. Suffeɣ-d wigi tgreḍ akka lḥebs deg lbaṭel, ad nẓer ma k-iṭṭilla neɣ ur k-iṭṭalayeɣ ara. Imaziren-agi, d wigi ur d-neskanay ara akk udmawen-nsen, d wigi yezmer ad yili ciṭuḥ n wawal gar-aneɣ. Ihi, ad wen-d-iniɣ, attan deg 36 dqayeq, ad d-iniɣ, vive la Kabylie indépendante, vive imeɣnasen n le MAK, kra n wanda llan, vive la Kabylie indépendante. Ad nxedmet ddula lḥeqq, lḥeqq, lḥeqq d acu-t? D netta i d ṣṣeḥ. Ilaq kra n win ad d-iruḥen, ad d-illi aqemmuc-is ar dagi, ilaq ad d-ihder ṣṣeḥ. Qqareɣ-d belli ayen i d-nniɣ, ayen i d-qqareɣ d lekdeb, walakin ar ɣur-i, ar ɣur-i, deg idmaren-iw, deg wul-iw, kra n wawal i d-nniɣ, xemmeɣ-as belli d ṣṣeḥ. Bɣiɣ belli ur sbeddisiɣ ula d yiwen, ur ḍurreɣ ula d yiwen s wawal, s lehdur-iw, walakin bɣiɣ belli ẓriɣ ḥaca ṣṣeḥ i idumen deg ddunit. Yekteb même 400 sna, même 10 leqrun, 1,000,000 leqrun, ad d-iban d lekdeb. Ḥaca ṣṣeḥ i inefɛen a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt ar wass n lǧemɛa i d-iteddun. Attan deg 37 dqayeq. Ur ẓriɣ ara ma yella wi izemren ad yeqqim 37 dqayeq ad yettḥessis i lektubat n Ḥsen Valenciennes. Tanemmirt.